Iko dah, ha. Ha, atu. Udah nio maminjam, nak. Ado lah sini, nak minjam. Minjam pitih ni atau minjam atiki ko? Minjam pitih lah nyo. Oh, minjam pitih. Kalau minjam hati ndak baa doh. Ji, ji, ji. Iye, marayu. Rayuan. Bisa lo dipinjam hati. Hati, hati. Main ka dah? Main. Main kan hati adiak tu dah. Oh. Ah, jadi bara minimal pinjamannyo tu bara ki, paliang randahnyo bara, paliang tingginyo bara, baa ansurannyo? Kalau itu tu ndak batargetan doh dah, barapo dah nio minjam. 5 juta bisa? Bisa. Oh, kalau udah nio minjam 5 juta, sistim udah nio baagiahnyo per apo, per bulan atau per minggu? Pacak per minggu. Jan ambiak per minggu, per bulan, ambiak tiok ari dah. Tiok ari? Tiok ari tu.